basement area. So the basement is around 930 square meter, which is the reception and waiting lobby, conference. 71 crores. First phase, Karbi Anglong Autonomous Council labangso EM lapen ke MAC a quarter labangso kikim. Labangso kikim, labangso foundation stone lelo, 171 crores. Lapen ke total a project abang lake 300 plus a project lo. Labang ke SOPD pen kali, Chief Minister Special Package, Chief Minister Special Fund pensi ilitum kachinghon nai, ning kachethe nai, songjapo mate CM Karbi Anglong Autonomous Doctor Tuliram Ronghang kachiningri pensi labangso apoisa abang ke special package pen nangpinlo. Lapen ke ladak kikim kerak kadokave along sitame nanglitum press ajirpo lapen Karbi Anglong arat kadokave atum sitame a quality kepamesenji aphan nanglitum kadokave tame langdunpo, nelitum ta langdunpo. Sangti pen cement pangvui, ita ta mesen ita si kepima, henodak ita si kepima, lapen ke building kekim aniyom lo pulote kaike mata cement pen sangti kemix abang ke labang ke mixer machine pen ni. Iri pen jongsi mix korilo pulote lake 60-40 ratio chotji alam abang ta machine pen lote 90 is to 10 a ratio vangpo, lahai ta nanglitum kadokave ta langdun nai. Rat aphan ta pachini nai. Lapen ke labangso building abang ke prapjin pen ke patangji aphansi neli mo het lam kejai along ta thanlo, quality ta vang nai, apor pen patang nai. Lapen mane mana jongsi netum kacherap nai, abang kacherap dun. Kepangcheng ke pini pen lo pangcheng lo. Acha, sir. Kado. Laso ahem ke non kedobom hem ke pri lapo mati? Lake pri-etpo. Ante laso a-sek la official resident ke nalo bipo? Laso a-sek abang ke lapusi amethang amethang nane bhara hem sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen EM lapen ke MAC atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen nane bhara ahem pusa amethang pache-en pen apoisa abang ke pidunpo. Non le Assam government lo, hala MLA a quarter, minister to quarter kekim ahut ta lapu le ke. Jo la neli mulo MLA Dorsing Ronghang ta alangtum aphrang a quarter dolo, amatsi la kekim amatsi government pensi bhara kadokave pisi ladak bhara hemsi kedolo, no. Lasi ladak ta lason. Bhara ke government pensi. No, dak ta council pensi. Son bhara council pensi pipo. Mane laso sek. Laso sek ke, laso sek. Sangti sek. Si nanglitum kadokave ta la langdun, dei. Kadokave langdun pat.